menjadi satu buah pesawat. Yang merah dan putih itu adalah CN235 atau kepanjangannya Kasa Nusantara, 2 mesin 35 penumpang. Kalau yang sedang dalam proses assembly itu NC212 Nusantara, Kasa, 2 mesin 12 penumpang. 12 penumpangnya, orangnya cuma 12. Oh yang gitu mah berapa orang? Kalau yang sering Bapak Ibu lihat di bandara itu sekitar 130, makanya lebih besar. Wow, banyak